pagilyan pagdidinis ko teranti kadwan. Topiko para kaditi umili kan sang kalubungan. Daytoy ti ay Tupiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay Tupiko iti IFM News. Manipod iti pagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay Tupiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Tupiko. And we're back mga idol. Oras na alas 5:32. Iawis mo ka na kayo mga idol nga i-share yung detoy agdamay na ta programa. Iti IFM News. Iti porsyon nga ay Topiko. Tangal daw mga idol kat usapang week generation pa rin tayo. Yes, sir. Okay, and anakad gamin Idol Glenn, iti nagsabalyan. Iti depression ken anxiety. Actually, ada po iti kinitami nga iti factor no apay nga kastilaangan iti parang I mean, may misconception ngamin digiti tattao no anakad gamin nga talaga iti anxiety versus depression. Yes. So no depression or depressed ka mga idol, agad low energy or mood dayta. Yes. So iti nakasentruan na ket persistent sadness ti talagang perming malungulungkot ka or dati perming dati natitagal ti malungkot ti minen naliday ka unay and emptiness awan iti marikriknam as in awan marikriknam parang drain ka na and kasjay worthlessness mga idol. Feeling mo iti bagbagim awan ti serserbim, di ba? Awan ti serserbim mga tao. Worthlessness nga rod. And then loss of interest in activities awan pulos iti kaganay gayam nga agubra or interest mo kadagiti naruing activities kasla kuma ay banda ka mapangkumagbuya mangan awan pulos apo iti gaganay gayam and fatigue. So DJ apo ati depression. Dapat bagak nga core difference na. If core difference na dati ket amo iti anxiety, it is usually focused on the future. Di ba mo future the anxiety kasi yes. It's an overactive alarm system that anticipates danger leading to a state high energy tension and worry. Pampanunutam di mapasamak. Di anxiety. Yes. Di anxiety. Iso ti panunutam anxiety di mapasamak. Ganti depression, it is focused on the past or present. Ayan. Di napalabas kang ka. Siyempre, di depression mo, gapo ka di napalabas kang ka. Kaya di madama nga mapaspasamak kita. Or itinapalpalabas. Palabas. Kasi dyan. So, for example, nakaramid ka ti skandal mo ka dito. Adaman di pinabasol da ka. Di ka depression. Ang anxiety di anxiety, no di panunutom to kanya nga to may pampasamak kanya ko. Di anxiety. Di state of the present, it's the depression. Yes. Yung tinamot mo ito, dati, Idol Glenn, di ba? Dati parang paranoia ka. Nuduan, depression and anxiety, datat nakadelikado ng mga idol. And adda ko na DJ no kwan adda tendencies nga no kwan. And anxiety, anak dati anxiety, no ti depression ket low energy or mood ay kinjigayam. Ay kinjigotan. Ti anxiety ket high tension or fear kas kinana ni Idol Glenn tatay nga permi iti panagbutbutag na iti masakbayan. So nakasentro na ito yung aputi excessive, subra, can uncontrollable worry. As in nga, hyperventilate ka, dati perming agpalpitate ka, kasi kung na ng physical symptoms like trembling or heart palpitations. I think, dati tikang kanayon nga marikrik na tayo mga idol Dati hyperventilate, as in nga, agkastipiti imam ni dati as in nga dati tigergar ag tangken dati imam kan ag palpalpitate ka kasi madandanaga kang kakanayon iso dati kung kunada nga restlessness, panic and physical and panic. So agpampanik ka kakanayon mga idol. So alat overlap na daytoy. So common mga idol nga ma-experience tayo iti both
both depression and anxiety. And dato'y simptomas na ket may sa kalagitoy ket naka-trigger mabalin ang trigger may sa ken mabalin na po nga ma-treat dito mabalin iti similar methods including therapy and medication. So ibig sabihin ada po iti agas na aya ada po pamuspusan tapos kas taket maagasan dito'y marikrik na tayo apo nga anxiety and depression. Hani madlaw no datay parang ma-stress ka or datay anxiety ka Idol Glenn. Out of focus ka. Out of focus ka kasi hamo nga amon iti ubraem disorganized dato'y panunot mo nga ang panunot na niya iti ubraem in the future. Di ba? Bueno, Yes. siyempre grabe mo dito mapasama keng ka, di mo pa amutuan niya tipo, di mo pa gidi mo bubra emon. To the point nga no te awan mo mang tulong keng ka. Isu ka Yes. DJ agsarag dan no sinuti kaya da nga pangibagaan Yes. ket no daduma DJ aglawlaw da ket handa mo kay nga papagtalkan at pati parents dan ket tandaan isu nga haang da nga handang makatulong no kwa. Among tinakasakit nga ibaga no kat parents, artem lang data kunada. Di ba? Artem lang data kunada kanya yung mga idol. Anya kiding artem, Nakasakit. anya kiding artem, dete mangga, siya balayan, artem nga balayan. Mauna niya. Di ba? Ngem amom idol, mamatmati nga ba dati kibagbaga idol then nga isa sino pa dati tao nga naragsak isumot ada iti When? pampanunutan na. Kasi di na naragsak isu tikas la panakakwada da yete. Coping mechanism. When kan isu defense mechanism da DJ nga haanda nga I will na de sa dati maskara ket kwa. Anyway kasaki di no na. Kaya ka de gidi na palasag din naragsak talaga ngamno dat ije ununog ko na medyo kwa. And then hindi nagka-family akidi kwa. And then DJ nga ragsakan ket DJ tunga mariknam DJ genuine love. Genuine love, genuine nga ragsak. Kasi tipang panunutan maya amoy di kita kinabaknang kung kunada ya. Amoy haan nga kwarta ti kinabaklang. Health mo, the family, no deje laki di na pa maikam tinasaya at nga pagturugan di kita pamilya deta anak mo may ikam ti balon na di kita kwa deta tinaka may mayat deta maragsakan ni bakit mo na niya matibubram ka deta kwa ang gikam stress na. Yes, and may sa kanagiti kind di depression mga idol kat syempre hanyo siguro madlaw detoy amoy daytay parang kakalpas ti naganak. Iti postpartum nga kunada. Delikado deta mga idol hanyo nga mataming nalaing. Isu ka dagiti mister. Dagiti padaalan laki takderan nyo. Dagita babakot yo. Lukas pagarigan man nagsikog naganak. Ket dita apo iti pakaitundaan iti postpartum depression. That she is questioning everything, 'di ba? Nga agsangsangit isuna amo no apagsangsangit pero apart na pala yon ng depression niya, ng postpartum depression niya. And may sapay I mean detay parang ma-trigger detoy depression is dagitoy ubing itatta. Dagitoy agbasbasa itatta. Kasi kung kunada pa ay parang narigat detoy adalan da itatta. Pero hey, one thing is for sure, adding ko. Nagdagdag ka man itataka nito, ang agisagsagana ka, kadagitoy ay natagamit mo pa nagbasa. This too shall pass. Detat panunutem. Madalanam tumot lang deta. Malpas tumot lang deta. You're still inside the tunnel pero at the end of the day, adan tulat ti bagbagim nga ay nakayak gayam. Di kami Idol Glenn? Yes. Kayam dito. Anyway, di kajay ubraan nyo. Yes, di kajay nasken nga ubraan nyo mga idol. Tapos di kas takot hanti man pala nga pampanunutan detoy anxiety. Hanti man pala nga pampanunutan detoy depression mga idol. Kasi nga we need to show to the world or
should I say, Idol Glenn, I mean, is it safe to say, Idol Glenn, nga deto'y magagandang week generation, we don't need to prove something into the world. Di ba? Sika ang dagdaga ginata, awan itinasken ang patunayam iti lubong, no diket di, agubrakan tuman lang itinasaya at agubrakan tuman lang iti madi, at nantulad ta iti masauda keng ka. Correct. Di ba? Agubrakat na saya at tumulong ka kasjay at nanto masauda. Tapos kumontra ka at nantulad ta masauda. So saan ka lulugar? So you need to protect yourselves kada ito inatang sasaot at tao hamay palubos nga dijay nga sasauda keng ka perjen na day utak mo kasi sika mamati kami ka ni Idol Glenn nga nalaing ka, mamati kami ka ni Idol Glenn nga ada iti pakaipapanam, ada iti naray-ray-ray ang masakbayam mga idol. Di ba? Anyway, dati ko na dang din, daddo mga min nagbabati tolerance mo ti criticism. Iso nga dapat dala mga ibaga kang nga sang kabasit, ma-offend ka, daddo mo pa mas aware pa sila sa digdi respeto kada boundaries apay kasi mamuyo nga dayjay no daddo kita nyo nga to ilang ta tolerance yo. Kita nyo observe kayo. Kitain nyo nga nasaya at data you must be aware of what you are doing kanday haang kayo nga masaksak tang insigida agsangit kayon kasjay. You know what, adda masapul nga panunutam, adda masapul nga agpanunot kayo ti i-counter kayo. Mabalin siguro nga i-rebat pero again no that ay below the belt on Idol Glenn para kanya ka no below the belt ka talagang kat narigat mong malapdan nga datay agsangit isunan you know what, you are worth enough kaya deta ang talik ka lang tabagbagim ken syempre ada kami magkani kuya yu Glenn namang bagbagang kalain ka na kayo di ba kaya yun data sa anya data yan no man ada problema mabaling kayo nga agbalin nga ay mabaling kayo nga mapan EJ may isang speak open up just open up speak up I'm here open up kay kadigij friends yo at ada mo siguro friend mo mabalin mo nga pagkamangan di yo kaya nga pag usapan ti parents yo mabalin digi friends yo and then as a friend met no ada problema ti kayem yo no digiti tropa mabalin kayo nga agdengeg amo yu tay pinagdengeg laeng okay detan jure di yu amo ti jure amo yu di yu amo no anya ti solution de problema na at least na ibaga na ken adda ka dita nga instant therapy anya so na therapist agbalin ka nga therapist no kuno agdengdengeg ka lang ken ana sometimes idol naman kayo baga 545 kaya men mga idol alam naman kayo baga DJ pero isut padaanan nyo dito ay topic ko tayo kalpasan na po kanagito ay apap malagip oras 5:45 in the morning.